Tamsogo narongna ani YouTube channel tini belai khatong thokjak ang Bisramganjani manai bai malaina bagai tei bo kaisa YouTuber blog khlainai no tei boi malaina bagai belai no tong thokjak narongno khumnai blogger bai to YouTube blogger bai to malaina bagai onek khatong thongde ba kaisa mu khatong thokjak na tini manai bai malaina bagai tei narongno bo manai bai malainai ko bo sarinai bo bai narongnai tongli chekare ani blog no manai no naina bagai thang tongo lama odek jora hingke tei antoni bosajak tongo manai boi bo narongno malarinai hingke basi bo tongo hingke जों थांगै मोनाय बाय खुबैनाय सिनेमा hingke जों थांनाय सिनाय मोनायनो हाना बागै tei aro मोनाय बाय narongno malai sinai hingke tei nai tongni soyakare phurungnai belai tongthokjak tamni sasinai मोनाय malaina bagai akini bai tongo hingke tei manai bo tongo naisinglajak mane bono phuno to nogo swngadok no tini hingke जों face to face nailaisinai ta naisingjak manai komuya hona hinai sakpaya ko haipena naisingjak singlajak koyang patam sele khatang phan phaya kosa ika nai di bani bosla bo naisingjak ta sini tu bai no naina bagina ha hingke जों naisinglai dong haipan hayako जों bono onek nayo YouTube rogo hingke phulubo khayo asino mane video robo sawo bini naithogo phani bela boni bagai hingke जों tabo naisinglajak ta phasi phayako hingke ba kisa nainai ta narongno phungnai sok paika hingke omotuma bazar sa hanai sangai tongga nai de ko asumuri muri kaya ta iko sok paika monai tabo hingke sin nogo tlang sinai nai tongdi soyakarei narongno tebo phungnai ika sini yang kheto rogo narongno phungnai hingke wansugi maya monai bai malaya no hinai Bisramganjani phaimani bo khowai amprabo bin baini nogo hingke borokno phunungnai nai tongdi ika borok photo bujaklai tongo hingke Bisramganjani phaimani hingke photo shoot nalai tong borok nai tong ika 10 টাকা 20 টাকা no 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 मोनाय पगजा खाय को पगजा खा ते वैसे खालाय बिनाय ब्र ika anu mau basai tam sana mo sung basai sarga de an channel tam sana mo sung sarga da channel subscribe khaji te like khaji share khaji te bono te bo kusugo karina naidi asungo hambai Thank you. 3 start go. Oi naidi borok tak tam khalai manai ti bai manai Fuck you. tabok mau tahu ini jadi aku saya mana bang om hai oh kuni sini deh ay mana orang sini ada kiriman sini kuni sini deh short film mama ting kok sana sore dong ada sini mana bisa salah kamu tang nadi nasik tahu mana Hello. tam sana musuh sare mana Love you khoi. Belai kasrangka khoyo phai belai tongthoka. Tam nin ba sini master kamio Bisramganj master kamio
Tawan odek para odek ngja kabon bagai asuke menak ma haima toka hamia sai do kaham no belai facility rok mane sujug subida ke onek gobang haibon yang parani awarok phai ne ke onek dini pore onek khasrang jate tongtok jate bani channel ma ka subscribe khai laine sing bai oi bas bai ai te bai jago tongore No, no. Chokata sorry abo hanya content bagi share mas e rom gadi datang kiri chokha Iko menai thana nai ka. Boro. Obo kheta ase. go bodin tang thani kan da Invite tu bayi mana bagai. Iko menai thana nai ka.